Muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug kuj sib hlub kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd nkawd kuj tau txiav txim siab tias yuav los sib sau ua neej ua ke. Nkawd kuj ua hauj lwm ua ke, nyob ua ke los tau ntev niaj ntau xyoo lawm. Nkawd kuj xav tias nkawd yuav los sib sau ua neej ua ke no, tiam sis txoj hmoov phem txoj hmoo tsis muaj. Tus hluas nkauj tau mob maj lees lossis lawv hais tias mob cancer yom, rau hauv nws lub nrog cev. Nws niaj hnub mob zuj zus, ntsej muag daj zuj zus lawm xwb lauj. Tus txiv los kuj coj mus kho kawg nkaus los kuj tsis zoo. Tus txiv kuj coj mus kho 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 tau ob peb lub hlis los kuj tsis zoo, ces thaum kawg nkaus ces tus hluas nkauj ntawm ntawd kuj qaug zog, kuj qaug zog tas kuj mob txaj lossis pw saum txaj xwb. Ces nkawd kuj coj mus rau nais maum, nais maum kho los nais maum kuj hais tias, ua ib siab nawb mog, ntshe koj tus poj niam yuav tsis zoo rov qab los lawm. Koj ua ib siab. Tus hluas nraug kuj tsis ntseeg, tus hluas nraug kuj xav tias yeej yuav muaj txoj hmoo yuav kho tau xwb, tus hluas nraug kuj hais tias kom kav tsij kho, kho kom zoo ntag. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, nais maum kuj hais tias kom nws ua ib siab, vim yog hais tias mob tau lab yab xus thaib lawm yom. Mob tau lab yab xus thaib lawm ces yuav kho tsis tau lawm. Tus txiv thiab tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj ntawd kuj tau quaj quaj sib hlub tsis sib tau, sib hlub kawg nkaus yuav sau los ua ib lub neej los tseem muaj ib txoj niag kev mob phem phem los cuam tshuam nkawd lub neej lawm thiab. Sij hawm dhau mus, tus hluas nraug kuj thiaj tau txiav txim siab hais tias txawm tias yuav tsis sib tau nyob ua ke los tsuas yog tus hluas nraug tau nyob nrog nws txog ntua hnub uas nws yuav ncaim ntiaj teb no mus. Tsis tas li ntawd, tus hluas nraug kuj hais tias txawm tias tsis tau los ua ib khub niam txiv los yuav thov uas sib hlub sib pab li no mus kom txog hnub nws tsis muaj txoj sia. Li ntawd ces nkawd thiaj li tau los thov nais maum, thov nais maum kom uas nais maum pab nkawd kom nkawd tau los tais ngas yom. Nkawd kuj thov nais maum kom nais maum pab nkawd es nkawd ua ib rooj tshoob nyob tim uas lub tsev nais maum, coj khaub ncaws tuaj rau tus hluas nkauj ntawd hnav, thiab nkawd ua nkawd ib rooj tshoob me me rau hauv nais maum kom ua kev zoo siab rau tus hluas nkauj ntawd hais tias nkawd twb los sib sau ua ib yig neej lawm, nkawd twb ua nkawd txoj kev npau suav, nkawd twb ua nkawd txoj kev cia siab tiav lawm, tiam sis tus hluas nkauj tau ncaim mus lawm xwb. No ces nais maum kuj tau sib pab nkawd, nkawd thiaj tau los sib sau ua neej lossis nkawd kuj tau los ua ib rooj tshoob Hmoob hais yom. Ntawd tas tias tsis ntev no xwb ces dhau los tau peb lub hlis xwb, ces tus ntxhais lossis tus hluas nkauj ntawd kuj tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Nws kuj tu siab kawg, nws kuj tau sau ntawv ntau ntau yam qhia rau neeg ntiaj teb hais tias sib hlub tsis sib tau mob siab npaum li cas, sib hlub hlub tshaj plaws, nws yog tus qhia kom pom txoj kev kaj ntug, kom pom txoj kev tshiab, kom tau taug txoj kev tshiab. Nws yog tus rub tus hluas nraug ntawd sab tes tawm hauv lub qhov tuag tawm los, tiam sis mas tus hluas nkauj ntawd kuj tau ncaim mus lawm. Nws xav tias tus hluas nkauj tsis tau mus qhov twg, tiam sis nws tus hluas nkauj tsaug zog lawm xwb. Kuj zaj no kuj yog ib zaj mob siab kawg nkaus, kuj pab mob siab kawg nkaus rau nkawd khub hluas nkauj hluas nraug no thiab.